Этэбит бэһистэн алтыска дылы технология, сэттистэн тохсуска дылы балыктааһын, онустан 11-скэ дылы трактороведение. Трактороведениеҕа ДТ, МТС уонна Бураҥҥа кыра көлөлөргө провалаллар, кыргыттарбыт швея третьего разряда диэн удостоверение ылан тахсаллар. Ити кылгастык кэпсээтэххэ уонна ким туох ыйытыылааҕый диэххэ. Долгуйабыт аҕай биһиги маннык улахан форум ээ кыттар да кэлэбит писать биһи була сыана ынырык ыар ылбычча манна биригээдэ туох оҥостон кэлбэппит ким куоракка кэлбит ону тутаммыт ыытаһатыбыт кыттарга Төрөппүттэрбитин, төрөппүттэрбитин оскуола, учууталлар, ити кадровый механизм диэҥҥэ тахсан кэллэ, глава администрации уонна улахан эмэ конзаводтаахпыт, Рекактерский конный завод диэн. Олору кытта үлэлэһэн иһэбит уонна ЕГСП-ҕа Иван Николаевич Винокуров диэн урут Дасын ректор киһи дьэ кини биир дойдулаахпыт. Кини аатынан биһиги эмиэ агранна улуустааҕы НПК ыытабыт. Араас хайысхата. Сөп. Иитии барда куоктарда. Төһүлээннилаахый хортуоппуйу? Хортуоппуй вот, ото санаабытыгар элбэх курдук. Үс-түөрт куулулабыт. Оттон биир маннык биир дьиэҕэ оччо-оччо куул булуо дьэ. Би онтугут кыһыны бу аны тура оту имитэһигэр хаһыҥнар саҕаланаллар дьон уу тубайдаан саба билигин холобур летний лааҕырдарын үүнэрэ. Оҕурсуу тэмиэҕийээх. Оттон тесин үүнэр аатыллар нэһилиэнньэгэн били саҥа теплицаларыгын баар буолан ити үчүгэй быһыылаах карбоновый кыстыктар. Поликарбонаттар. Төһө элбэх оҕо агронаправлениенан үөрэххэ киирэрий? Холобура, былырыын Хас выпускнигы былырыын? Былырыын холобура аҕыс оҕоттон түөрдэ киирбитэ. Тыа хаһаайыстыбатын техникумугар киирэллэр. Төһө төннөн кэлэллэрий нэһилиэккэ? Нэһилиэккэ төннөллөр, кэлэллэр, биирдиилээн, иккилиилээн дуу. Уонна оскуолабыт үчүгэй диэн бэйэбит кадрдарбыт, бэйэбит үөрэппит учууталбыт. Биир-икки оҕо кэллээн кийиит оҥостобут уонна основной бэйэбит 100% бэйэбит Уонна холобур английскай тылы учуутала билигин улууска тоҕус оскуола баарыттан түөрдүгэр биһиги оҕолорбут үөрэнэр. Өссө били тохтуур биология химията диэн билим проблемалара суох үөрэтэр. Оттон конезавод төһө бөҕүлэһиттээҕий оттон төһөтө үксэҥ оҕолор Биһиги выпускниктар холобура кэпсээн аһардахха үс түөрт биэс сыллааҕыта оҕолор мунаһыллыбыттара. Улахан айдаан бөҕө буолбуттар, вертолетунан көрдөөбүт. Онно бу оҕолорбут сылдьыбыттар биһиэхэ Беларуһуна, дьэ бэйэлэринэн дьэ Үөрэх управлениетын представителя Томская Ольга Алексеевна, да? Антон ити вопроска конкретно Светлана Алексеевна эппиэттээн испитигэр сахы тоҕо эрэ миэхэ тугун биэрэн истэ микрофону. Ол оҕолор буллаана били 120-йынан биһиги дьэ проверка бардыбыт. Улуус управлениета оскуола объяснительная да объяснительная.